El pedo va a ser No, cómo porque apagarla, nada más güey. está prendido el pasto, pendejo, y lo apagas. Vayan por agua al río. La cagas. Chucho No, ya va. ¡Ah, con su pipí! Chucho. Mira, pendejo, ya lo apagaste. Ahorita prende. Prende, Liliana. Mi amor. No puedes ayudar. La familia feliz y más la mamá. Sí, estás bien feliz. Ahora hay que dar la vuelta sobre ella. Y su vieja Así, tiene güey. la culpa. Sí, que nos puedes grabar. Cámara. Vamos. Delgadita, delgadita. Aguanta, todavía no puedo. Vente, Dan. ¡La están apagando! ¡Wow! Sóplale.